Haimena je tingchu mai zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai ndikeu zie 4 tingkum kum 2024 kedei mai tingchu gu Zeme mâ ngka i ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai ra de lei. North East Assam State ge chunage tingsia zai tingruibe ze saukeu mak ze ruindo ze bam zai chirun mak ze pebâm i pebâm plain bam ramme ge chunage hedui naibe ze saukeu mak ze lamui de lei ze kacheu de lei. Chuna Assam State ge mina lak 6 sone du kieme hedui nai ze reu ze lamui lei ze cheu ze mina lak 3 riagume chuna riak kechangme du penui ki bam gai rabe bam ga ze hedui ne penui ki ze nai nim ni ze chunage hereu kesang ze lamui lei ze sa lei. Zai alia Silchar ge du chunage hedui nai ze ziemmename ramme lung hereu kesang ze lamui de lei ze cheu ze ziemmena runne mak ze hekau nga zai hekau ruine ramme du chunage hedui nai ze bammibe ziegene bam gai rabe bam ga ze penui bam ze bam helei ze lamui lei ze sa lei. Zai chirun mak ze Assam State ge Kaziranga National Park ge du chunage 70% riagumbe hedui ne nai nam ni ze hekau ruine ramme Karbi Anglong biapime bam ra hangge penui bam ze bam helei ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chibe kakge Assam State Nagaon kacheube bam ge heradi ne mina hangname ze tew hezam gai bi de lei ze sa lei. Zai kahezamme peu zi hangkapeu zi zene Abdul Aziz zai pakenabe peu zi zene Akhtar Ali, aibe mina hangna du ze heradi ne tew hezam gai bi de lei ze cheu ze penai du ze penui taige tew hezam gaibe bam gene kenabe hereuki ge admit ze tew gai de lei ze sa lei. Zai chuna Assam State ge pebâm kecham kechambe bam ge kau nga ramme ze penui bambe bam ge hedui nai nam nibe ziegene penui bam ze bam kelei ze lamui lei ze sa lei. Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi ne zimai ge Rajya Sabha ge President Address tewbe hige North East Manipur State ge peting ketiebe gene hezat kena ngki menai Kukime kakge keleu zai kebuak ze bambe lam ge du chige hesam ze sa gai de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi ne sa ze North East Manipur State ge hezat kena ngki menai Kukime kakge keleu zai kebuak ze bambe ze chunage ibi ibi ze lamui de lei ze cheu ze chirun mak ze hezat kena kakge tesi ze ibi ibi pe pe ziegene chuna Manipur State ge leisiki school ramme ze du kekiebe late che lamui de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi ne zimai ge Rajya Sabha ge President ze address tewbe hige misongga ze Manipur State ge kakeleube pe pelam ge pa ne hesam ze mitibe gene sa gai de lei ze kacheu de lei. Manipur State ge hezat kena kakge keleu ze kebuak ze bambe ge chuna mina hang 500 sone du kieme du ze arrest du tew de lei ze Prime Minister ne sa zai chirun mak ze Manipur State ze state kechei ze bam leu se du hezat kena kakge keleu ze kakebuakbe gene mina 11,000 sone du kiebe FIR ze tew gai de lei ze Prime Minister PM Narendra Modi ne sa de lei. North East Manipur State gu kebangki ge Kukime ramme under trial court ramme ze Assam State gene teleu ra hangge teitat ra hangge Indiaram kedei ge samrambe ki zai turambe ki dilangbe ki Supreme Courtme ne rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Supreme Courtme ne Manipur State gu kebangki ge Kukime ramme under trial court ramme ze bang ze bambe lam ge penui hangge law hingde benai order pei gaibe ze danger mi kehingbe lei ze sa de lei. Indiaram kedei ge samrambe ki zai turambe ki ge du dilangbe Supreme Courtme ne Manipur State ge chunage government tei ze bamme du ze nnum tewchi lak lei ze rang gai zai chirun mak ze Manipur State gu governmentme du ze kangiam de lei ze kacheu de lei. Penui du teleu ra runne mak ze chunage Kukime ramme under trial court ramme ze Manipur State gu kebangki ge bang ze bambe ze penui ze Kukime minority kau dega penui du ze tinggeu mi tinggeu ra kau lei ze Manipur State lam ge ze turambe ki dilangbe ki Supreme Courtme ne rang gai de lei ze sa lei. Tripura State gu governmentme ne TBSE Madhyamik HS result 2024 gu Tripura ge board announce ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Leisiki 10 benai a 12 gu zai chuna exam tew kamak ze bamme ze namai keu ndi keu nalangbe chai kak lungki ge tew gu lei ze cheu zai tat tibe nzimai ndi keu zi 3 gene ndi keu hezi 11 lungki ge penui form fill up tew kam gai lu ze leisiki ge submit tew kam gai ra hangge du rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai exam tew kam mak ze bambe ramme ze ndi keu nalangbe chai kak ge tew gu lei ze sa lei. Indiaram kedei ge chuna tingsia zai tingruibe ze saukeu mak ze ruindua ze lamui de lei, zai chibe kakge North East West Tripura ge du tingsia zai tingruibe ze saukeu mak ze tingrui ndua ze bambe ge pena benai pepui du ze peki ze kedeiki kau lei ze cheu zai peki kedeiki ze mei mei ze kedeiki meikeube gene pepui zu ze ne pa keringbe ze dam ga ni zai pena ze du chunage hereu ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai pena ze peting kum chang ra ne sata di ze pekeu ze du keu chum runne kau re lei ze cheu zai chunage peki kedeiki mei meikeube gene pepui du zane pa keringbe ze dam ga ni zai pena ze du chunage zam ze lamui lei ze kacheu de lei. North East Sikkim State du peka runne pe gu state hangge kebabe current teleu leube state lei. Kagene chunage Sikkim State du mâ kedabe state tai gene kebabe current lu ra hangge nang ze lamui de lei ze sa lei. Pelam zane Sikkim State ge du tingsia zai tingruibe ze saukeu mak zai chirmak ze hedui naibe zai hemei meibe ramme ne misongga ze penui current kateleube bam zai kebabe kateleube bam ramme ze tew'nsia tu kam di de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene 1800 megawatt riagumbe chunage du sia chang di de lei ze sa lei Sikkim State ge ze. Chhattisgarh State benai Maharashtra State gu border ge Indiaram kedei gu sipaime menai a nam sipaime kakge kakeleube ze pat de lei ze kacheu de lei. Zai chige Indiaram kedei gu sipaime mina 1400 sone du kieme ne churum lu ze nam sipaime mina hang mengeu du ze penui keringbe ze tew ngga gai de lei ze cheu zai chuna kakge keu seruk lungki gene Indiaram kedei ge nam sipaime pelane 1038 sone du kieme penui keringbe ze ngga chang de lei ze kacheu de lei. Bihar State gu governmentme ne tingtie ge reservation 50% pei ze bamme du ze 65% reservation pei ra hangge elan tew gai lube changge Bihar State gu capital Patna High Courtme ne penui ne aibe reservation pei ra hangge elan tew gaibe du ze tew'nsau kuâ ze bambe ze chuna Indiaram kedei ge samrambe ki zai turambe ki dilangbe ki Supreme Courtme hangchang de lei ze kacheu de lei. Zai Supreme Courtme ne aibe lam ge hesamram gaibe ze final ze chang gu de lei ze kacheu de lei. Bihar State gu governmentme ne SC ST benai a OBC zai EBCme du ze tingtie ge 50% runne reservation pei peibe ze 65% reservation pei rabe lam ge Indiaram kedei gu turambe ki dilangbe ki Supreme Court ge samrambe zene nalangbe chang gai gu lei ze kacheu de lei. Namai ’ndi keu zie 4 tingkum kum 2024 kedei mai tingchu gu kedei rengka Zeme kuâ gene pungwang gai bane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnaimik pui ’nsangne Zeme mangka pi gai ze ’ngking gai bambibe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.